Paipai niphai hini arni Chokihola Police Station keparlo Nahorsola Rongbong Terang arong ME School asai hem aphan tove nampi ingnar kephangno tekang. Lakha ingkoi ra pho Nilip MAC constituency keparlo Bogijan Forest Beat account keparlo Rongbong Terang arong Nahorsola ME School asai hem along Garampani a-ingnam pen katebok her ajok aphong aphong school ahem kephalangno alam klanglo. Lasonsi patumi ningve school office hem tame ingnar phangno daklo. Lapen non ke kedo athai ave setlo pusi Nahorsola ME School a headmaster Malop Goswami pen pachini. Rong asor lapen SMC amaiphu atum nangkachiningridun ke non alom ke ingnar ta nampi ajo kecho athai kave pen ajoksi rong alongsi nangmon-elo. Lapen monit atum konatma kedo hadaksi ingnar ta kevang pusi nangpachinidun. Lasi Forest Department atum ta ajo ipor por bak patrolling ason vangbom asonte pusi nangchiningri. যোৱা ৰাতি আমাৰ স্কুলত বনৰীয়া হাতী আহি আমাৰ অফিচ ৰুমটো বৰ বেয়াকৈ ভাঙি পেলালে। আমাৰ দৰ্জা খিৰিকী ভাঙিলে আৰু ভিতৰৰ আচবাব কিছুমান ভাঙিছে, ডেস্ক বেঞ্চ ভাঙিছে, টেবুল চকী ভাঙিছে আৰু ৰেক চেক এনেকৈ অলপ বস্তু ভাঙি লোকচান কৰিছে। এইটো ছেকেণ্ড টাইম হৈছে। 10 আগষ্টৰ দিনাখনো আহি পেলাই আমাৰ এই কিটচেনটো ভাঙিলে। আকৌ কালি আহি এইটো এনেকুৱা কৰি দিছে। এতিয়া আমাৰ এতিয়া বহুত সমস্যা হৈছে, এনেকৈ যদি ভাঙি থাকিবলৈ হয়, আমাৰতো অসুবিধা হ'ব। এতিয়া আমাৰ এটা আপোনালোকৰ যোগেদি ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টক অনুৰোধ জনাইছোঁ যে আমাৰ যদি ইয়াত পেট্ৰলিং ব্যৱস্থা এটা কৰে, তেতিয়া অলপ আমি ছেফ হ'ম চাগে। আৰু নহ'লে যিটো চ'লাৰ ফেঞ্চিং যিটো চক দিয়াৰ ছিষ্টেম আছে যে, সেইটো যদি আমাক ইয়াত প্ৰভাইড কৰে, তেতিয়া আমি আমাৰ স্কুলখন ছেফটি কৰিব পাৰিম বুলি। Non laso angnar, mane penang an, mane ason attack dopiklo. Dak alom lam an tame, tove tame Nepali arong ta humki pone pini bon, mane hem phalangno. Son thaksi mane department aphan choningri ason lo, lasi nangtum kaike mat vang ra dak protection aphan nangvang pen ni pat alam nai. Ako isi ke dak de aphan le kadokave hem na phere duklo. Puka hem si tongplin tongplin mate anke puka hem lo mane ning chakha muchot hem lo ta la aphan ta mamuli pute anke koson lo. Lasi okon dak de aphan la rong soding soding ta tovar soding soding si kedam dam suang nar. Mane kaphere thangta ave. Monit aphan phere thangta ave pen ako phung sitame kap ta kap. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.